Sakantiko rimchaksoa Garo Reporter channel-ona. Gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e kantirongko sikdepe donbo gitalgipa video-ko notification man·sona gita. Maina salantio na·simang ia channel-oniko mingsingbegipa actor actress-rangni janggi tanganigimin niksoana gita man·enga. Da·alo na·simangna anga saksa Argentina-ni football kal·na changbegipa Diego Maradona-ni janggi tanganigimin ia video tariatna gita am·enga. Ia footballer-ni janggi tanganigimin ma·sina sikgiparang bang·a ba tariatna request ka·giparang donganigimino anga ia video-o na·simangna tariatenga. Ia footballer-ko saobarangni biming man·engnaba donga aro biming man·kuijagiparangba dongnaba gnang. Indiba na·simang ia video-ko bon·e niode uni janggi tanganiko ma·sie ra·an baksa uni bimingkoba ma·sina gita man·gen. Hai da·o joljol ia footballer-ni janggi tanganigimin knae ra·angskana. Diego Maradona 1960 bilsini October 30 tariko Argentina a·songni Lanus, Buenos Aires minggipa songo atchiaha. Ia 2020-o uni bilsi 60 gapaha. Uni biming chong·motko Diego Armando Maradona ine minga. Kamde footballer aro toromde Christian, somai man·an salo uni namnikanirang songrena noksa salna namnikbata. Bilsi gimikko uni income net worth-ara million 1-ni gita man·a. Changroani feet 5 inch 5 ong·a, jrianiara 70 kilogram ong·a. Ua Argentina-ni saksa robol kal·na changbegipa ong·a. Ua bilsi 12 ong·aonin robol kal·na changbaha. Aro 1976 bilsini October 20 tariko Argentinos Junior team-o bakrime kal·chengaha. Uan skanggipa robol kal·ani bidingo world record man·chenggipa ong·a. Uni robol kal·anirang gimik chang 491 match-o 251 gol chipaha. Ua bang·a team-rangming bakrime kal·aha. Robol kal·anio ua sonani ja·pa award-koba man·aha. Robol kal·anio ua chu·gimik ba gimik gimang 590 match-o 310 gol chipaha. Degiming da·ode ua mai bilsio mai minggipa me·chikko aro baita sak dedrang donga knae ra·angskana. Ua 1984 bilsini November 7 tariko Claudia Villafañe minggipa me·chikko bia ka·aha aro uamango deme'chik sakgni donga. Uni ja·manoba sakgipin me·chikko ua gnigipa jikgipa dake ra·taiaha, uanoba depante saksa donga. Aro gittamgipaba jikgipa saksa ra·taiaha, jikgipa sakgittam donga, uanoba depante saksa donga. Depante sakgni aro deme'chik sakgni gimik sakbri Diego Maradona-o degiparang donga. Degiming da·ode ua mai bilsio robol kal·aoni retired ra·a knaangskana. Ua robol kal·aoni 1997 bilsini October 29 tariko retired ong·aha. Degiming da·ode uni nokdangni uni family member-rangko niangskana. Uni pagipani bimingko Diego Maradona Senior minga aro ma·gipakora Delma Salvadora Franco minga. Ba·rimarang jonggipa sakgni, nogipa sakbri donga, gimik ba·rima sakdok donga. Maradona baksade saksni ong·gene. Saksni uamang ba·rima donga. Degiming iarangsan da·alo na·simangna anga ia video-o Diego Maradonani janggi tanganigimin tariataha. Na·simang ia video-ko bon·e nigenchim ong·ode uni janggi tanganigimin ma·sirikna gita man·gen ine anga chanchia. Video-ko chem chem bon·e tariatgenchim ong·ode, video-rang bakrogenchim ong·ode, MB-rang dal·genchim ong·ode upload ka·na gita ru·uta, manide network-rang problem ong·anigimino anga na·simangna kan·dik kan·dik dake tariataia. Ia video-ko chakchike knatimahanina sakanti sakprakpako mitelani baksa ia video-ko iano dontongagenok, sakantinan tata, bye bye.